Jotna lamsao Tripura outlook nai tunai rokna tahok buhrok tabokni katal krok tumarokna ang nongna saiknar ni hnai nongni tahok Anthony Tripura phaiha tabokni katal krok tumarok ha tahok buhrok CJP Cockroach Janata Party office tipke ni tuidul Mumbai kabangma sal rumai Delhi driyo protest khlaijai tongmani sidra kabangma Indian youth sakli sikla rock student rock thang bono chuba lai tongmani si protest driyo si movement driyo tahu borok buti disaklayai sunam wangsuk khnai keha okra tuiphang bobo thangai si driyo chuba mani जों नुबो बसाया लोंया खलाय kabangma sal tongmani sidri kabangma din sal jaya लोंया खलाय bono support khlaimani जों नुबो buti disaklai kabangma political leader of opposition Rahul Gandhi bobo thangai sidro manjak mani rok bosung nubo suru Rahul Gandhi simia chini Tripura hani CPM ni leader ba Tripura hani leader of opposition LOP Jitendra Choudhury bobo thangai sidro manjak jak ta borok buti disaklai tabok Mizoram Tripura buti disaklai kabangma notice ni state rokbo si protest no support khlaiye janija haste ba janija rajyo driyo protest khlaile mane sung nubo ta borok buti tisa protest khlaimane bisingtei kabangma Delhi driyo students rok police pai lathi charge sajai inji rok mane rok sung nubo police rokbo inji rok mane sung nubo buti tisa khlai ta borok ar khlaite protest ba movement ba terrak ongte tabok finally Montri Bokrok India ni Montri Bokrok Narendra Modi bo ma goseha je bini social media ni post ni bisingtei je ar khlai paper li khlanyai rokno bo action lanai hnai bo post khlaimani जों nubo nok strai ta horo screen re nui dona imo Montri Bokrok Narendra Modi post khlaimani je are khlai je paper li khlanya rokno action lani nangnai hne bo post khlaimani tani halai students rok se ni futures tahu borok India ni Gujarat state riyo tuilumoi tahu borok mela gari rok lumlai ha ti kluk lai ha gari rok buti disaklai tuilumlai mani public rok ni tongnai chani kostong mani chung mangpli nui manha tahu borok imo hasrai nok nui tohna imo actually India ni Gujarat drese tahu borok naidi busuk manama sung saklai tilimjak imo ta keha tabuk ni kutung krok toma tahu borok naidi busuk kosto onglai tohna si drni public rok Gujarat hasteni India ni Supreme Court bo Cockroach Janata Party no support khlaiye India ni constitution ni preamble no bok pore dai ha aro India ni national anthem no bo bok ra sablai mani mangpli khasai fa ha fadi sing bon kusa nai nela ta borok constitute India into a sovereign socialist secular democratic republic and to secure to all its citizens justice, social, economic, political, liberty,
Please hold on. Yes. We are all singing the national anthem. Start. France akta sani bolongni hor okhai khampror mani bai 12,000 borok rongno bongni tongthaini narir jaha arbo kabangma hor singmani bai bolongni hor okhai phaimani bai 8,800 borok rongno nirni bai sarkarni hoite saklai jakha phadel ta hobro sing simang pleno kusa naineleno